ngikhwele kwi-trans endiyibonele tsozumani udriver umane sijonga apha esibhilini ngqom ukhele kamni noba kuthwane masifika apha eKTC ndiyibona apha eKTC tsak ipithwaba sicade noma sisicade ezi ujonge sakontshiza apha ujonga phantsi kwesitulo jonga mani ikhona ibe ndifuna usithatha apha zindoni ezo uzazibona xa upha ndivali yapha kweli gasi xa ndifika kweli gasi ndilast dag mos ndiseteksini sendibuya nazo ezweni seteksini xa ndizivulile ngamacephe mosana amacephe ezindganzi ya okay sancokola manje nale tsotsi uyiqala kuFacebook le okay chayisana kuFacebook sancokola and ndifuna njiya ke ta bayathanda kotsotsi ngokufumanisa kuba ndingamatshireni bayi-5 but uncanywa nonke ibethelo lazi ndithi yabo la trans izapha ikusekude la trans izakumbe ahleke lo mntana wami ehamba noTshana manje uphambene ize le trans xa fika apha kum ifika idlule ndijike ndijonge xa ngiqhubeka nendlela ibethu R. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Shagala nganeno yangabafuna ukuphoswa yilento usikuphathela kuhle kodwa ngena La izokuzethu buti ekuseshapo buti man grand plus man futhi vela lento siphinde sakhona man futhi kule new episode apha kwi New Wave mntanami podcast siyazihambisa sihlelanga moya ushushu mnganami khumbule ke basehleli nomqadi uncweni uJola umphangoma la izokangana masihuqa ndiyami ndedwa ke kodwa namhlanje aziphethe uChina intshwangu otherwise China kanjani eshapu kanjani Ay cool shop uthi man sis masori ezawezo hlala uncokole mathanda hlala namachita ezonoku phakathi kwamachita ngokingqondo ubona ba used man okay sure custard man China man about you ba uChina ngubani uyaba usuka phi kanjani kusithatha usibeke usinike nje image about yourself sure okay buti igama ngiluyanda gama sure nguluhle umweso hlala apha eDrivesense khulele pha but ngofunda nanifunela amagongo man funda apha eMitchells Plain lentarheya ndafunda eAlu ndatshintsha high school ngayifunda eMaitland ndaqaba ku-grade 12 shonda kangaka okay sure so uChina hlala namajida sikhathi sami ya amameda ata anayi thome imiti ngathi mhlambi i1 ne yeah okay so imake before sibe singena kwenye indawo lento yakho namajita idibana phi ngaba yenzeke kwasekukhuleni okanye yonke lawo kuvesike kwathini vele wadibana nje namajita wakholwa ngamajita awafuna uthanda amatshe amameli okay webhuti mangokukhula manje nikhula nama out but kokamameti benikhula nawo ngabona nabasedladleni yami yanchayisa so ndikhule dasipila nezitsotsi kokunda phela ndibopha kwamachita amfethu okay so kas thathe grant sifuna uyibona ke because khona le ndawo singaboni kahle kuyo khona yabo about China yabo ukukhula kwakho ima masithi kuqala China as ba unguChina as a content creator you understand usuke phi before ube uzofikelela kule ndawo ye content creation yabo and siyakubona kwi content yakho ba you used to date umfana obusy obubu gebengu yabo so sikhalelo yazi kasiqale phako kwenu ba ukhula kwakho ukhula njani ukhula kwi family enjani sithi ude uzosithatha ba waze wadibana phi nalomfana njani okay but sure ndikhule ndispoil mina ta ndispoil ta okay ndikhule ndispoil qha le nto yothanda imali because edlazini ndikhulana nozala
nesikrizana namanana bapha kum nomakazi wam. Ah. So ndijolene nesitsotsi at a very young age. I think I was 18. Ijolo kwam isigebengu. Okay. Yantshayisa. And ngoku andijola nayo noba ilozi benditshayisa ta. Bingeyonto ecabacaba because edlandleni ikhona. Yabo. So ndijola nayo ngaphela kokunam sindiphakathi apha. Yima khandithatha undibeke iqala njani, like the first day khandibonisa uba the first day ube uyaqala uthandana ne-out esisigebengu iqala ngoluphi uhlobo. Okay, ndiqala uFacebook ta ngalonyaka sancokola manje nale tsotsi. Uyiqala kuFacebook le? Yeah. Okay. Chayisana kuFacebook sancokola but fumaniseka uba okay le tsotsi ngincokola nayo yalapha eKasi. Okay. Qha ukuleni uba okay ndibuyela kulani manje sithi bendisispoil so ndibuya ndisigqobhele endlini. Okay. Sihlale edladleni. Okay. Efonini ngincokola nale tsotsi kanale tsotsi okay yalapha eKasi. Okay sure. But ngoku ndispile nale tsotsi ndispile nqoma nqoma imali ndidabaze apha. Idabaze lapha nditshayisana nenye kwalapha kuFacebook but ngoku ihlala ifile. Udabaza okay ndihlehle ndiyeke. Uyeke le out Le yalapha eKasi ya. Bese nidibene okanye bese bise into yapha kuFacebook. Location. Yeah. Ndimhlehle umfethu nditshayisana netsotsi kanetsotsi yasePhilippi. Okay sancokola but andizibiza amagama ikade. Ayongxaki. Sure. Ndincokola netsotsi so but ngoku utshayisana kwethu besingatshayisani soba yi-2 mhlawumbi nditshayisana nayo uvana namajita akhe yabo. So ngale dinner athi hayi mani uphi sesigele ke kumna. Hayi mani sesigele sengicinga uzapho mani ndithi uzondithatha. Ya ndigele mna lapha kum but umdalane nje komshana ngonyaka shwafika nyana esigele noba isikhathi noba ziyi-12 so ndifrek namasigele nqoma mani mandivayo isigele siphuma ngo-2 siphuma ngoba namaxesha ngokafika yena ngo-12. Okay. Sityile so. Okay. Sifika nyana apha erenkini nyani bezifika zitsotsi ziyi-2. Sifika zithi ibo uzokuthatha wakusa erenkini. Mna ndiphuma esigele ndaya erenkini bona bayeza apha esigele. Okay sure. Sure nditshayisana apha erenkini nyani zifika izitsotsi sure. Mna kusendavuya ukubona sure nyani ithi kusemani masamenisana apha kwa-KFC. Utsho wena? Kutsho itsotsi. Okay. Okay sure nyani sivayo siyapha kwa-KFC. Xa fika kwa-KFC nyani bendinika i-2 mani khawuthula ixhego ndithula ixhego. Okay alibali mna sizawuhlala. Ukothula ixhego ke ngoku? Sithula uKFC ta. Okuthe uKFC. Okay. KFC ixhego. So sithenge le nyama le sihlale. Qha okay ndive mani okay andibambi ba mani. Nasi trans masihambeni. Okay ndithi okay noba ke sivaye nale nyama siyohlala kule ndawo. Okay sure. Because uvana nomfethu wakhe nami vana uAcho nomntana pha kum. Okay. Sikhwele ke trans. But ngoku ndimgqambele phi ungqaye sim card kule shop ilapha ku-KFC. Wakhupha le yakhe. Afake sim card. Sikhwela pha trans. Okay and nami ngikho umoya so ndiphethe nje isikhafu. Ndithe isikhafu endikhwele. Ndibonele tsotsi mani udriver. Umane sijonga apha esipilini engqondo ngokhele kamli noba kuthiwani. Uhlela apha encane kwami ngomntana pha kum enye ihlela apha efront itsotsi. Siyavaya. And ngoku ngekasikhathi koku i-Uber koku idondo zaziyibeka apha uyibone nawe right. Ifoni ne? Yeah, sure. So siyavaya ndiyibona uba okay location KTC hayi mani nomfethu wethu umhlala ePhilippi. Yima Uber nawo leni kuye. Bebengazanga ngamoto requestile. But urequeste ngenye iSIM card. Yeah. Okay, sure. Siyavaya. Okay ndiyibona uba okay KTC. Okay noba siya kumfethu. Xa sifika apha eKTC ndiyibona apha eKTC bekuthi tsak. Yaphuma ngoku cause kuthiwani ngoku apha. Yesibe siphuma ngoku sihlela apha ebhek. Siphuma napho umathi hamba ngena ekarini. Yesingene. Ibhek seyiphithwaba. Sicade noma sicade ujonge sakonje zapho. Ujonga phansi kwesitulo. Iphakama le tsotsi but ngoku irhayiza yayo majita. Ungathathi itsotsi le sifaka apha ebhutini. Sayiyeka le tsotsi yavaya ifunela urhata. Irhoqe evaya trans sivaya saphephetheka. Siphuma eKTC songena ePhilippi. Sithi Philippi, sithi Flay, sithi Samora. Xa okay le tsotsi zawukhupha itracker. Xa sifika apha noba 10 minutes. Sayibene 10 minutes man. Idrate le tsotsi. Bayekuse shushu lo trans. Suseni apha. Sisasusa le trans siyibhekelisa. Iphinde idrate kusewurhata bayeza. And i-distance ngoku usuka apha ukuya apho sizawubamba khona itaxi. Because kungasesimbacwini. Siva and ngoku jikthela sinxiba uniform.
So surely let's describe it bangamanona abayi2 banxiba uniform. Siyavanyana xa sithe xa siqala ulala ibona basangena kule shop nabo rhatha. Noba zivens 8. Singene pha the xa sigqibodi sibambe iphele sesithe idondo mosiziyi2. Andikungeza isikhathi ze-Uber. Sibe sihlikele junction sithe sezidondo ngiyasihlikele ePhilip. Phinde ndicinga imani ulani ba man. Silapha ndihlena letho lesithi amana masambe ngome ya. Nisafuna ukwani nomani mina mani. Sivai sepha uMegas. Uqala kwami ngoku ndibona ba okay siyaspina ke. Siyajola ke una lethothi. That was the first day. Okay. So le out wabe uyaqala wena waba interested kulento wayibonayo okanye intoni they understand mhlawumbe la ngqondo yobuncinci wavele waba interested kulanto wayibonayo ba yo iveske yanyusa umoya wakho lento okanye what happened intoni yak attractayo kulamfana uzuqonde okay ngoku now ndiyajola naye okay ngenza ubuye lapho ezitsotsi zintswempu manje izitsotsi thuba lendwangu ndayithanda nendwangu ne so kwa itsotsi wansithi indwangu wenza lanto kum noba ke wenzani ke take but ke once ke ube nalanto but starting from that day azange ndibone into eqomba ncima amani eqomba manje itsotsi yamali ya anoba sagxidi kapha the spin up till ngoku itsotsi ngoku yaqalelwa phansi itsotsi yami yoqala ayingweyedwa nendisipile nayo ebhisap. Okay, so yagalelwa phansi uthandene nalomfana ixesha ugalelwa phansi kusweleka mos. Yeah. So uthandene naye ixesha elingakanani ide ibe iyasweleka le out. I think kubunyaka. Nale out yasweleka. Yeah. And then you decided ba wena akusekho kubuya ngamva uzojola nezi wena. And kaloku ngeke sikhathi ndijola naye yambona mos lo muntu ke umane khwela. Echase ndimtratela ngezinye imini nekusiyaniphakile manje sentontoni sigudu gashom ngoba ngicama ndidabaza apha kanti nje mina imhlahla lo ndiyakomnye le ndithi ihamba ingathi iyakulandela andiyazi because ndithe nomhlahla ndayakomnye ngqombe yalo ngathi ngo-school boy but hayi ngo-school boy okay naye iphusha imisebenzi khandithathe ke pha uphuma njani kulo ungene kulo ndiyakuva uthi yo amhlehla lo wangena kulo so kanibonise pha ke ngokuba uphuma njani lona umshiye ebanjiwe okanye because uthi mention nento yosweleka aba kwenzeke ntoni ukuze ube uyadibana waze wadibana njani nalo umtsha ke ngoku after la episode yam yakhe yoqala namajida nomfethu wakhe nana pha kum uyawakhwela masomfethu ne wandifonela ngenyini aba kusema ndikhwele mandisigudu uthi ntoni uzondibhesuka ndithi hayi motsho ndiyeta ndiphinde ndibuye I think noba ndiye kayi-2 and ngoku ezitsotsi ngoku yintoni uyakwazi uthetha nayo kule nyanga uphinde nothetha next month yanitshayisa zonke zaveki okwena ucinga uba yabo ndizohlala ndithini ndizamgacana umfethu na and ngoku ngapha ngoku ndine-small talks ngapha ofithi ngoku iyanyuka incoko ngapha iyanyuka incoko so ndadabaza but ngoku anditsho kuyiba ndikuhlehlile siyancokola but ngoku yazi uba awukho lapha ndiphuma ndivaye ndiye kumfethu kanti njeme ndispin apha ndingu-school girl ndiyospina no-school boy kanti u-school boy ngapha ko-school boy sibhizi yabo till ngoku ndispina nale tsotsi I think umfethu ugqabuke uhlele nje 3 months hayi ndayombona ngoku ndispinayo ndambethela uba yekuseyandiyazola hayi zizo kalo kaloku ndigawune ulibele lam so mari ngoku ndiyacorrecta ndaqomba okay izawuba yighost ku-school boy but ngoku mna ndilamed and exposed yanditshayisa akayazi le tsotsi ndispinana ndithi ndaspina uspina phi ndithi hayi khatsha apha ndispina apha komekasi mwazi kanti ndiye ndokubona and ndibesiya ndibona nomfethu ambona qha ke kumfethu koku uyabuza ngubani lo uva ngekari ndithi hamba niyapha kum mani yawo so ndiyamlola nje ndilola u-school boy so but koku itsotsi koku ngokoku kuzawukwenzeka uba okay izawukwenza idrama uba ndivile uba uspina laa ntwana kanti iye emsebenzini ayibuyi ophilo le out yoqala ne ya okay yabo bavayile kanti okay kiwe errawundini anyazele kwaplus urhatha yo
So ndaqhubekeka ngoku no school boy koku akakaveli kumba ndibhizi yanchayisa ndispina no school boy but koku ndizomgqambela u-school boy andithi mosebenzisa esigela xa ndisesigela ndigqithe ku-school boy ndikhwelele side C taxi so u-school boy uyandithatha ndibeke side C yanchayisa ndiyafika phaa kuye ngekusemfethu kandikhaphi okay ngale thina ndifika caba beqhawukwe akuthixonga mnyango xa ndifika phaa kuye kokukho isitulo seplanga bekho into ethi mandiye phaa kwesa situlo seplanga nje ndingena nje xa ndingena xa ndibheka yabo nazi iintshizi apha xa nquma okay noba eziwe zobumbovu ngihamba nembovu le noba okay nobunikwe ngutabani bani ya masambe but ngondivaya naye mani ndiyambone ndiyatshiseka phakathi uba kuthiwani ndiphethe xa ndibuya sigele kusemfethu zihamba phi yabo zihamba phi ekuseni ndibone ithatha mfethu bathini online hayibo funa ngondibe nokuphiphisa zam uba ndenzani ndithi sewuyaphangela okanye wenza ntoni kamntana sikolo ukusiyani lapha phandle ndayisho but even though endixelela uba ndilapha phandle ndahlala ta Yo, yazi mamela ndifuna nje before school boy kancinci masibuyele kancinci apha kuMac lo oqala kanibalisele man ba xa ebanjwa naxa ahamba esiya rounding la kwenzeka ntoni kuwe limiphenjela experience kwenzeka ntoni mhlawumbe mntwana kubanjiwe kwenzeka ntoni kuwe wenza ntoni it never shocked me because ndincinci kweza phase so anayi lani uba yutho semibanjiwe ntonto ndilani uba okay yayi ubanjiwe it was like ubanjiwe and koku ngexesha uyandrata uba yekuse ndifuna i-airtime senza kufakela imali like ibinto enjalo senza kufakela imali nto siyancokola like we communicating very well but ke ngoku kukho lo ndine-small talks naye ngapha and of which koku yena andikhange ndim-entertaine because I know indawo kuyo uba kulaa ndawo nango okhoyo ngoku so mandibe bhizi ngapha lo ndizawuthetha naye efowunini. Okay so but uzama ukuthi mhlambe la mjida obungamncanywa like ubuthanda nje indlela anxiba ngayo nendlela awutsotsi ngayo yeah kutheni ungamvisitheli nje xa ibanjiwe I did okay kwenzeka ntoni I did benimthanda ne but koku I feel like la life work one shock ne but koku awunishockanga kulana bana ngqoma yiwa nimfuna it's because ndiyamthanda but koku nalo iba hey le tsotsi leza ndifake eghostini le but ndiyancanywa le tsotsi and uyazitikisha zonke izinto endizifunayo yindwangu yonke into but koku ndahlala yitsotsi yami yokuqala koku leyo yeah inspina nayibila lapha phandle nansi ke ngenye into ephinde yesibili ukubona na kwi-social media xa umuntu wakho engamameli sure baye bathi abantu umthethelela ngantoni yeah umazi ba usisikoli enje and uhlambe uphila like onwaba ngenyembezi zabantu nentoni mhlambe xa unochazela abantu kuwe kwenzeka obvious uyamdefend xa kukwenza izinto ezinjiyana egqiba kwenzeka into kohlobo ingaba kwenzeka ntoni kuwe mhlambe uyarhalela ukuthi kuye no man the way yakuyenzileyo bekungafanelekanga wenze kanti ngaske address umxelele awunoyeka lento le kwenzeka ntoni I do ne but koku ndirealize ne uba umfethu lo akazugxidikiswa ndim ndithi phuma kulo life yandifumana and koku I do believe in land bana xa ukluyo lento it's very hard uba mawuphume yabo so andizuthi kuwe kusemfethu ndifuna uye kube insizwa okanye ndifuna uye kuvana lamajita yandifumana ndizakuxelela uba yekusele weyakho ndifake eghostini mna and I can't defend you because le way uyenza mtshoko yabo unless ba ifaka nami goku ndibuye kwabantu ndibaxelela uba na man ihamba so but uba uyi-one andingendawo bhuti yo guys uzaphila ndokunike no it's I mean like it's to me it's very interesting umamela imithi ibispina nezigebengu kanjalo because siba nemibuzo emininzi yoba yeah nilala njani ebusuku bonke uyazi ba lo muntu angangenelwa apha nanini na
Yabona ke oku izaya kulani okay let's say there's a picture of you kuthiwa hey letsotsi le yakhimbila hey ulazi ubethe letsotsi and koku mina xa ndibuze emfundeni abantu bathi thinwe nama like sayikho malo imali and koku uyabhidisa wenziwe zoba uzikubhidisa ungabi ungafocus kulando lebuqonda ba yenza buye ndiyibuze le letsotsi iyatrenda ku Facebook isuna and yitsotsi yakho ulala nayo apha emfundini dama nekusayikho manje man sebese round nini and ngaphakathi yaqomba uyayazi ba kusebhat enencanyo letsotsi andiyazi man kwenzeka ntoni but ngencanyo letsotsi awuyiki tu nyalo like wanyalo wetsekele ulele nalo mntu awuyekugela abantu yeah but kokulondo it does trigger londo nalali ba hey letsotsi le khamisile vonini lela xa lofika abantu endihleli koku and koku ama-cherry nowadays ithathwa ezomalimaza because ama-cherry ngoku ayakhipha so itsotsi koku ilele apha mna ndihleli kufika abantu kusemfondini okanye bendibhizi efowunini mna itsotsi ilele apha kuchinoko kusengubani kusevula ndagxuma mna ndiyavuka itsotsi yabo kuvuliswa wena yanitshayisa kaloku ulele kaloku umfethu lo mna ndihleli and koku kuye koku nobuyabethwa mhlawumbi wasinda uzalana uba sengala mina ebusuku ndandicimele bhala mna nokwayibhizi idondo and ngumntu wagxuma kuqala woyibamba umnyango uyabo so it does trigger bana yekusemfethu bangafika abantu apha ndibethwe nawe but koku uqonde ndiyibona siko nafu man uzoqomba hazi thaba ubhesta nonandi zawuke uyayibona uba le life like useriskini the whole life is eriskini but still usahleli bhange ngenxa yoba uthi uyamthanda. Yeah, and I believe wonke umuntu owake wathola notsotsi iyafika laa nto uqomba ye le tsotsi le uba ingabethwa apha ndizabe ndilapha but ke ngoku ulayizo ndimfele andizukwazi okanye ndizayibona ngezo sikhathi mina sikafiki ngoku lapha okanye asikafiki ngalade nokuqala athi ndizawufika ngoku yezingqondo zimdake maphuma apha kuwo. Your life. Okay. Dikhalela singene kule ndawo ba wena wade wayofikelela kwindawo yento ba nawe uzibone usenza lento ayenzayo okanye oko ibukele isenziwa nguye umzekelo lento spina ahamba yophanda namajita zange kubekho ixesha uba ufumanise ukuba nawe ngokuya kwesulelo uzibone sokwezinye izinto nawe sosenza ezinye izinto ongazange uzicingele uba ungathi ufikelele kuzo. Kaloku la majita ne-avayavayo beneghost okanye mandithi imihlaba bangangeni kuwo and ufumaniseka uba koku mna ndiyitsherry la majita wandifundelanga ufumana so uba koku kukho iway funeka zithathwe kolokasi mhlawumbi akangeni kuyo ekuse ikhona indawo endifuna kuyo mani endifuna undithathele iway but kuqala ngala sikhathi akhweleyo ne ekuse ndinomdragela wam ulapha eKhayelitsha but ndifuna usapha ePhilippi uzongena ngaphakathi kulapho khona nengena khona koku mna ndisuka phaa kum ndiye ePhilippi ndincunkula abalayini ndiyaphuma ndiye eKhayelitsha xa ndiphuma eKhayelitsha ndiye ePhilippi ndizishiye singene ngaphakathi no after 2 okanye inyanga few weeks jonga man ikhona ibe ndifuna uzithatha apha zindoni ezo uzazibona xa upha ndivali yapha kweli gasi xa ndifika kweli gasi ndilast dag ndiseteksini sendibuya nazo ezwe seteksini xa ndizivulile ngamacephe emusanga yava and koku xa ndifika kweli gasi ndiyambuza uba ndizawufike ndithi ndifuna abantu phaya uzawufika uthi ufuna umfethu ungusibanibani and xa ndifika pha la majita ingathi beyifila ubana ukhona nozawuqhamka kusekuthunywe ngubani ungatsho uba kusekuthunywe ndim andiphi isithalala soba uzawuthi uthunywe ngubani ba endithi ndithunywe ngubani bani umbeli la majita ingathi awalumi hayi okay ndithathe iplastic xa ndiphuma ndizoyiqhambela sendibuya mba yho bona mna sithi udangi man dangi ngisibe ngacinga uba kuseyizwe sawufika mani kwamajita caba la majita azayo emsebenzini anga but koku la macephe kweli gasi amacephe ezini guns. Yeah. Oh okay. So koku ndisithathe ezweni ndiwase kula majita ndimbone koku efowunini uba yekuse yidangi ndiyayibona koku nedola siza kufakela idola ngokuseni nanxa ndivuka ekuseni nantsi idola ndiqomba okay inkulu mani into endiyenzileyo sesharp azondixelela kokuba hamani phofu ngosegqabhkile
ndizomve sithi ekuseni ngeni kwela kasi ndithi ama neligazi mani onistire kulo manile. Ya kaloku ndandikustira kuba uyimate and awufundelekanga pha. Yho. Yangwembe wayifaka eghostini kwanaye. Ezwe ziphezuliwe ba okanye kwenzeka ntoni? Okay, bebevumelene. Ya ziwe izapha but koku lewe yawo yamajita ingathi amajita awangeni kwela kasi. Yanchayisa. So ubona laa mntu bebengena ngayo pha kwela kasi uphake nabo pha. Okay. Lo mntu lo bekwazi uzithatha eziyazise pha kubo upha ngaphakathi. So kufuneka kubekho omnye umntu and of which kokuba ibi-out ibizawuvela. Ngoku ndiyimate. Yeah. So Lizo, ndisifuna ukuthi mhlambe ilinyani into yoba abafethu abangaphakathi bayakwazi ukuthumela okanye bayakwazi usebenzisa abantu abangaphandle. Nam ndifuna ukunqandelana yona because abantu abaphangaphakathi ngohlobo endibona ngalo bayayenza i-movement ngaphandle bengaphakathi njengoba esitsho nayo China uba ebesenza izinto ayothatha izinto ngapha azise ngapha and nam ndivele ndaba surprise xa kuthethwa ngoku ngemipu ebethatha imipu ikalele into beyothatha iziyobisi ne azise ngapha now ngoku ide ifikelele into yoba ayothatha imipu ayise kwenye indawo which is nyani there are people abakwazi uba bayasweleka ngezenzo zabantu abaphangaphakathi. Yeah, and I feel like laa nto qale uyakumanipulate because uyancanywa mos. Ndiyitsotsi yakho uyancanywa. Kanti uza kufuna into esu. Sewushota ngantoni? Sewushota ngantoni? Ndishota ngantoni ndifuna uthini? Akufakele inyuku kanti pha ngasikhathi. Mani khona wena ndiyifunayo. And akusuba koku awunayo idouble up yothi hayi but koku sithetha ngemali apha. So njengoba sibona ke ngokuba le out sithetha ngayo mos ila out yokuqala. Sure. Then sabuya saza kule out yesibini and then waphinda waye wahamba waqhubeka uthandana nalamajita up until kwade kwabe kwenzeka ntoni khanithathe from la out yesibini up until now side sizobona uba uChina namhlanje akasekho kweza nantsika kula line ngoku seke content creator seke phumile kwezanto and la life nje yaya lamajita nje ya. Sure. Okay. Le tsotsa sibini le ndithi ibingu school boy. Ku school boy but goku unibethela masiba endibhizi apha phandle. Ebhizi apha phandle nje. Umfethu zikhona izinto bezenza ne but goku bebezenza ikasi. And ufumaniseka uba goku akayonsizwa ne. Ndisuka kwinsizwa. So umfethu ndamxelela uba itsotsi bendisipina nayo. And ngoku laa nto mos iyaqwathukisa mos xa uzawujola necherry mani ixelela uba hey ex yam yathi. Ndamxelela uba but nguline uba ekuse ulova mna ndimaze ngamoshekasi. And ngoku kudala la izo mos sikhula mos lamabhuthe erabhizi yasekasi awemoshela uba zikhusela ikasi. Uyafumana? So wena lewe uyenzayo iyashekisa because ubumpatha. Yanchayisa phuma itsotsi kanti emsebenzini ngapha ngaphandle. So kumna ndizohlehla phi ndijola nale tsotsi andithi mos ezitsotsi zijole ziyangandisa. Umtrakela. Okay. Yabo. Zinkandiza nje fumaniseka uba ngoku ndibophe amajita ne. Andikwazi ngoku noma namajita. Because uba ke wathi gqayo kuseni ontoni mene medam jo. Seyikhuphe ecebe seyibridge. And ngoku mna iyandipeyinta laa nto kolokishini uba le mate le izawukhimbilisa. So wonke umuntu uyasuka kuChina. Yandifumana? Ndiyamxelela uba yekusemfethu ayinguline lo. And ngoku napha kum ngoku seyifikile pha kum ndiyaxelela uba yekuse uzawuba seghostini kulo mjita. But ngoku lo mjita ukhulela apha ekasi. Akho mntu uneseyi because nguwalapha engingqini. Ndizomhlehla ngoku. Hayi mfethu mna ndiyakwehla mna. Iba busy ngoline bakho because ngoku kwamajita ndithi ndihleli namajita banache kusiyatrombi imani yakho va isinisithandela sami ngutrombi iyatrombi yakho vaye manje kusemfethu angafika apha yamazi nawe fika kule ndawo ndihlala kuyo iba ndisihleli sazincokolela nje mhlawumbi liqhamuka igama lakhe mhlawumbi siyancokola uba kusewulize uphi hayi mani ulize mani unxele ngoline atsho apha and utsho kusebridge kuba kuxhuma abantu bama ngenyawo la ibona uba mna mani ndisemasimbeni mosapha mfethu ndiphuma isikanje kanti ngesikhathi ndidabazayo uyangqongqa uzawuplaswa.
So wasweleka ke ngokunaye lo Usweleke ngoNovember, nge-9 kaNovember. lo nyaka bale. Yeah. Okay. Ngosweleka apha ngo-9 kaNovember. Ngoko kaswelekileyo ngoku. But wena umiyeke nini wena? I think but ndigqibele esa scandal wasenza nge-1st kaNovember, of which ibingeyiyo neveki. Yeah, I think it was iveki, days. Okay. So ngoku agqiba usweleka kulapho khona ndiqonda uba okay Lizo ndiyaphuma ke ukapha ke, because the following day ndifonelwa ngumama ke ekusekhawuza apha ngumntu ozazi impahla zikamfethu, andithi mos la majeta ayabhaca hambe hlala. So iirhontshi zabo ezinye zazo ndiyazazi, so ndifuna impahla zikamfethu, ndithi sure nyhani ndiyava ndiyakule dlala. Xa ndifike kule dlala ekukho imithi xa bebehlala nemithi ndifuna impahla zikamfethu, hayi shwa ndizazisa nditayimotsho nyhani mama kapena ndifonela apha emini yazifikele impahla khawuzi nyhani ndifike ndikhethe impahla zihlale sisifake ebhegini uba zizawuhlanjwa ne. Xa ndivaya nomnye umntana sa-next door siyava uyandikhapha ngondiyapha kum apha endleleni ndibona itransi ibetha amahazard ne izapha ngakum, but ndibethelwe Lizo ndithi yabo laa transi izapha ikusekude, laa transi iza kum leya. Ahleke lo mntana ncwame ehambe nothana mani uphambene ize le transi. Xa ifika apha kum ifika idlule. Ndijike ndijonge. Xa ndiqhubeka le ndlela ibethu R indibize. EkuseChina. Umuntu othi China ke take ngumntu endimnqondayo uba okay usandondazi. Yabo. EkuseChina ndisondele kule moto funa noni kule mihlaba. Hayibo. Imihlaba yam nje lena. Ikasi yam le. Ndikusandifuna uphinde nokubone wena apha. Kanye kusefuna umlandela umfethu. Enqomo okay senzawuthetha nje iwaza but phinde ngicingelele lo mntana nama naye because ngisengiqinisa isandla ngoba le moto igqibele ngamajita. Yabo. Ndithi sure kusejonga ndifuna uphinde ukubona apha kule mihlaba. Siyemotsho. Yabo xa ndifika apha kum indawucikeda lo line uba ndizawufike ngondisikela unozali uba kukho into esuna su uzokoyika mos. So mandiqhoboshe lewe. Ndiqhobosha lewe. Kodwa ndiyazehla apha efowunini ndifuna nje irhontshi ndibambe imithi apha kum hlala apha Woodstock amaliza ndihambe ndohlala apha kuyo. But koku iimpintshi ndazibethe zithi kuseChina suvayela ulayini ongagcwaliyo yanitshayisa because awuyazi le nto noba kuthiwani into endingayifuniyo kuzehla kwesitsotsi yabo, and koku ngoku ndizibalekayo ingathi khona into endiyaziyo ndaqoma hamba ndibuye. Ngoku ndiyazibona ngokuba ekusele tsotsi le andifake egobstini le. Because ikushiye usezintweni zayo because of uba usaziwa wena uba ubungumuntu wayo ubuthandana nayo, so izonke izimoko zayo iyazazi. Ikhona nendawo encinci nje before sibe siya phambili, ikhona nje indawo encinci ndifuna ukhe siphinde sibuyele kuyo kancinci. Kule ndawo uthi ba umamayo wakubiza kuba yena ezazi uba wena uyayazi uba wena obvious uyazazi indawo ebizihamba, so ndirhalela ukwazi uba kulaa mbhaco bazihamba zibhaca zihambe zihlala kwezi ndawo zibaleka amapolisa phaa zibaleka obani phaa, nawe you are part and parcel yalaa nto. Xa kuthuthwa impahla kuqokelelwa nawe uthutha kunye naye uhambe naye uyotshona naye kuloo ndawo yakhe. Ndihlala phaa kum mna. I think nami yam noba wayebhala phantsi because wayendibetha sometimes ile nto usiba kufika urhatha idondi yathathwa mos akanafowuni, so andifonela uba kusesibhaceni sendaweni ethile kusewuzuqhamka zakuthumela ilocation. So ndifike ndiyazi uba okay irhontshi le ngezinye idina yesi sisemfuleni ngezinye imini isterifiri yanitshayisa. Lapho kona ndizibona uba okay zirhontshi moses ngoba sihambe sihlala and asihlala isikhathi eside mos uhlala nje so sikhathi ulapha phinde uyavaya unqweni uba avaye nam. Mna xa ndifike ekasi naye udabaza nam aphinde abambe enye iteksi. Yabo. So abazali bakho kuyo yonke le nto lena bathini? Because noko abazali bakho xa ndikhumbula ukhule umuntu orayithi. Sure. Azange nditshintsha laa nto because it was never about uba uyafika apha endlini afika athi ekusemfethu masambe okanye afike nentshisa athi ekusevaya. Ndizazukubamba ngesikhathi esithi okanye Friday siyavaya nditha itsala, and noba siyavaya Friday andivayi Friday, Saturday, Sunday. Hlala nomakhulu kaloku hlala nozala. Sihamba Friday ndiyabuya Friday late.
okanye ndivayile nomakazi wam mhlawumbi siyonkintsha sitshayisane naye ibhadi kusesashuleka siyahamba. And ngoku lo mntu ukhulele kasi ukhule ngumjito grand engu-school boy andifumana. So kwa ukabhizi sezinto bemoshe kasi abantu basekazi bathi bebeqala ukuthi baphinde baqonda ukhulele kasi mani lo mntana ngowalapha ekasi. So akho nto like esinoyenza because and ngoku yena he never changed me. Hayi akazange nditshintshe. But sentsho abazali bona bayiboni lento abake bathethe nawe bamhlambe umama wakho nje akathethe nawe ecaleni baye mani uzothetha nam ngokwenzeka lento yezitrans bona bokhe ndiyafuna ngokundingekhoyo kuko ndibhacile lamekasi sekufike le moto fumaniseke kuba kufika ibholo uba hey uyafunwa no ngondibuya kokade kusemfundeni yile nto uyifunayo le because le nto izawuhamba ithini ikhimbilise mos because ngoku it's like ikhona i-information ngathi ndiyaziyo okanye ikhona into endinazo ezikamfethu nam ndaqamba okay yama maniphume but koku la majite koku bhuti awabhalwanga. okay Ndibana netsotsi ikulole uba andingu-9 to 5 okay sure ubone ngosobona apha endlini sobona ama-round ekuseze kuba neyazi zesikamfethu mani umfethu bephethe intshilezi apha ntoni egameni and ke ngela xesha koku uyumncanywa musa and it's very hard ukuba mawuphume because yamthanda lo mntu yamfumana yeah. So mhlawumbe uthi mos ngoku so move on Yeah. okay and then right ngoku Yeah. ayingomuntu kweziwe Yeah. so ndizama ukuqonda manje since une experience kanje xa umuntu enophinda vele ungathini ewe ndiyavuma uyamthanda umuntu but ndibunga kule experience ongaka unayo Yile ndithi bayakumanipulate like ngothando uqala le tsotsi uqala uyithande uqomba efondini le tsotsi iyasitikisha ibox igrand kwalapha ekasi akho nix but ke ngoku ufumaniseka kuba ngutsotsi lo and ndifuna ujiyeke ta bayathanda kotsotsi ngoku ufumaniseka kuba ndingamatshireni bayi-5 but umncanywa nonke but koka azange ndayitshayisa ke loo nto ufumaniseka uba bayi-4 kule tsotsi hayi ndibamjoko bhuti. Okay no mna ndiyakuva but ke ngoku ndifuna siye kule ndawo kuba ungumntu ke ngokuba awusaqhubeki nelife ebunjeya so mandithi ngoku uyafika i-out nangu ulazi uyafika ulazi usisigebengu wena you don't know uba sisigebengu wenza the very same thing manipulator ngothando akunikubonise yonke into and then you found out uba sekumva uba amanolazi usisigebengu you understand. Yeah. Wena awusebenzisi the experience the bad experience that wena so unayo already uthi xa umbhaqa uqonde hayi andisazingeni noba bekuthiwa uthando lungakanani uye wenze njani usolva njani situation ethi Yeah, after umfethu ogqiba ubethwa ne bikhe yafika itsotsi bikhe yafika but koko ndayibona because itsotsi zangoku mos age group zethu like ngongoku so and itsotsi koko iza kuwe ngoncama and fortunate koko kum itsotsi indiva apha kwilingo uba okay ulapha phandle wena so mandithi ithe itsotsi ifika net ndigrand 9 to 5 hayi. okay hayi ke ndikuvile mna ndikuvisisisile kakuhle imake mhlawumbe ke ngoku sizawungena ke ngoku kwinto zenzayo ngoku mhlawumbe ngeyiphi yona nto kwayibona kwabantu babini oqondayo uba uyazisola ngothandana nalo mntu Sure. Ndizibhaqa ndingisenza into endindicinga uba andisoze ndiyenze sensho phaa kuma ke kumntu wakhe wabanjwa ngoku xa ndizawuvaya ngoku lo mntu ndingamaziyo ewe ndiyamthanda but ndiyombona apha khoyo andifumana and ngoku sendisenza koku nezinye izinto because sam ndiyatshaya notshaya mos so ndifumaniseka uba okay silapho khona nangamajita akhe khona nam ndiyatshaya. tshaya ntoni ke ngona Tshaya ihabli ngoku iwidi nayo benditshaya amanzi so ndaqomba mna mani ayingotshaya namani lo because mnekazi mna ndaziwa njengemede ebhabhli xa undibona kuTikTok ndimpha ikasi ndinjeya
So kundizawutshelana lo mntu uzandenza uba okay nam ngoku kubekho amakhasi engahambi kuwe because kaloku ndizawuqhambeleka kwelinye ikhasi uba hayi mani lo mntana lo libele likabani bani maneli. And koku ndizawungena kwinto endingangeni kuzo and endingazaziyo. So that is why ndisithi ndishiye phaa yonke loo nto 9 to 5 clean. Okay. So sihambe esipani nami ndiphuma ndesipani ndiyasipana now. Okay, so that's the only thing ozisola ngayo. Yeah, buti man. Okay. Hayi. Lies. Okay, hayi ke ndikuvile ke mna China ndikuve kahle ubeke yacaca. Ndikhalela phambi koba sibe siza kuwe ngoku. Ingaske ndiphinde ndikrobe nje kancinci kulaa ndawo yomtshayo. Zange uthi ngelaa xesha bekusenzeka yonke into ufikelele mhlawumbe ekutshayeni izubisi kanjani. Andizange ndifike apho. Noba ewe ndandizithatha kule ndawo zikuyo ziyozibeka but ndayibona uba ayingolayini. I feel like inoba ndandiclever kakhulu because zazikhona but ndiqomba and amamate endandiwabophile kudala awaseCooks awetshayintashi but ayizange ndiphushele ukubana ndibethe impumlo mani apha mani. Okay, hayi ndikuvile China. Mhlambe xa ningamamedi njengoba niskima mose nabafethu abenza le nto. Yeah. Niyafana ngathi ningenye igenge ekhaya engamachiri. Yeah. So nike nani mhlambe nike nicinge mhlambe uba nathi singake sizibambele siphake something nje. Ewe kaloku niyayenza kaloku because andithi mos utshayisana nomntu uphele uhlangana nabantu uphele ukopola uphinde ukopole nabanye. So noba aba bangagxidika kuwe ubophe ngaphaya. Andifumana. So uba uqombeye ufrek ufonela kumali hayibo. Ekusefondini ukhona umsebenzi. Ufrek uthakwa dola. So somarewe kalo. Sifuna amandlaekusemfethu nawo amandla okuba masithi ithi le medi ya ewe nawo. Kumanise kuba nawo hayi masithi kalo masiyeni kuyiwe apho kiba khona. Okay. So masingene apha ke ngoku apha kuwe ngoku uqale nini ke ngoku ubona ba manditshintshe ke ngoku ndenze ezinye izinto uzifumene nini wena because iyabona ngala ngoku uzifumene ngoku. Yeah, ndizifumene bhuti. Ngondisipanayo bendisajola mosinayo umfethu lo wesibini wondisipanayo. Ndaspana but koku ispana ndispana grand ndenza nesine but koku ufumanisa kuba ndimane ndisithi hayi namhlanje ndiyagula. No, it's fine, you can take the whole week. Ndithatha i-whole week kuvele nje ndifuna uyohlala nomfethu okanye uyohlala namajita ndisitshaye xa ndazibona uba hiya no mandizifumane apha. So I'm focusing on ispani ngoku but koku ndihayi kona sasigela. But koku la majita iimpintshi zam ezinazo ngoku imotive yam yabona ngabona abantu abanimotivateayo ba ekuseChina. Fana noba ndithi hayi mani ndiyasitya mana ndiyispani uyaya. They pushing me but whereas umfethu noba besithi hayi mana ndiya mani semsuya mani semahlala soyi-2 ndiyispani mana namhlanje which is akayo round ahlala nam mani uba ndithi Friday ndikuse-Friday kaloku uyazi njenge-weekend sithatha phantsi namajita. So zanjani nge-weekend fumanise kuba ngoLwesibini ndisityile hle nomfethu. So ngoku ndaphela ndizifumana and here I am. Wow. So which means eyona nto uyenzileyo uqoma utshintshe neetshomi. Yeah. Because iitshomi nazo zitshomi zakhe. Remember ndikhule ndingumntana ohlala phi endlini and ndikhule nabantwana basedladleni. So abantu endikhule nabo ngamajita angasikazi. So as basikhula siyathi mos. So mna ndathi ndihlala endlini. Ndaspina nale tsotsi le yesibini. Njengoba spina le tsotsi yesibini inenkampu ngoku yamajita. Yamfumana and ngoku xa iphakile okanye xa isespani mos ebekhe watshayisa isipani mhlawumbi bava 3 weeks okanye 2 weeks ndihlala namajita so saqhelana phela siba zimpintshi zam. And ngoku nangoku ndimbonayo uba he's deep into le nto unamanye amajita ubopha amanye amajita ndithi mos awuzubopha anga because zikhona abangafuni uthatha imisebenzi abukhona ababhizi bayiyata ndaspana mna ndizukwazi and okanye ndihlala nenzala yam so andizukwazi babhizi wahlehla la majita wanamanye mna ndashiyeka nayo ndabopha anga. Eliza? Hayi ke ndiyakuva China. So
kusithathe ke ukusibeke ngawe as a content creator. When did you decide to be a content creator? And lento yakho content creation iqala phi njani kwenzeka ntoni kasithathe ngayo? Okay. Yazi, I can't remember ne, but ndikhumbula ndiyascrolla ku TikTok ne. Ndiyascrolla and I'm like, "Hayi man, mandibeke ifoni pha man. And let me just be me. Being China, dama panati all abafo bethu. Kanti like ndibiza crowd, like ndibiza abantu. So it was never about ba okay, ndifuna ukukhulisa content. No, ndavela ndabeka ifoni pha ndashaya ivideo ndaposta. Ndashaya ivideo andiposta ndiboyanga. Kanti Engantoni video? ivideo yami yokuqala was about itsotsi leyo yokuqala. Okay. Yabo ubetho kabi because remember lo muntu was my first love ndandiqala like ukujola netsotsi ngalo muntu. So and go akasekho, so I'm sharing and go eyesibini kweke video it's about me, like in kwenzeka ntoni kum. Yeah. Then eventually you became a content creator. Great. Yeah. Okay. And then kule content yakho mhlambe ufocus kwindoni mhlambe i content enjani okanye nje ingobomi bakho qha? I think for now, yeah, I'm only focused on like abantu bandibona ba what type of person endinguye currently. Yeah, now. Yeah, but abanye abantu bayandibona through content yami ba uChina mana akasenguye uChina lo wasifunda naye, because ezinye comments are like uhlobo lothetha usenguye but you've changed. Yeah. So yeah, and I feel like yona ndawo endizifumana kuyo TikTok. Yeah. Okay. Mhlambe don't you think, okay, sorry Lies, mhlambe don't you think uba mhlambe uyayidinga into enjenge counseling? Because uninzi okubonileyo. Yeah, I really do. Andifuna ukuloka. Even kwa andithi ne ndikhule nolate. So ndikhule nolate uthama wam khona, thama mhlale lowo. So bendimane ndihlala pha kumekasi ndihamba ndilowa, thama ngaso lowo. So azange sibe nayo ibond nothama wam. Then ke ngoku utamkhulu wam became a father figure ne, wasweleka. So kula father figure kwezitsotsi ndijole naye, I tried to fill that void. And fuman, because lo mntu he was there for i-birthday zam. So fumaniseka uba nditsotsi uba ndithi i-birthday yam uyadala. So esi space bendisifuna nasi mos. I feel like yenye into endenza uba ndingaphumi fast kwezaa tsotsi. Hey Lies, uyayifumanisa le nto ndiyifumanayo ba inobungozi into yoba absent fathers into enjalo, because ndiyifumana yabona ngoku ndiyifumana ngehlobo bathetha ngalo, ndiphinde ndiyifumane nangento hearsay ethi mhlambe even ezilayithi ezincinci sezingena nje ebutsotsini because akho mntu ngutata kumakwabo, so it's easy uba zijoyine ezinto ezibizelwa zona mhlambe ba ziyokwenza okokumosha. And even nabanye otsotsi batargethe ezintwana zingenatata. Yeah, and ndicinga uba nam ndiva ngolo hlobo because now kuyo yonke lento siyincokolayo, you know, iyaziveza itself ngokuba igravity yayo okanye sithi mhlawumbe iroots yayo like ingcambu isukaphi. We understand lento xa ndiyibonayo mna kuba it's because of tata was never there, although he was alive but he was never there. Ended up ngoku sikhangela uthando lukatata estratweni safana kwindawo ezirongo, then ended up ngoku life yethu ichinja iba ngenye indlela while besikhangela uthando lukatata. I think laa ndawo ye-absence fathers and iya-affecta somehow. Yazi mhlambe uba ukhona onye umntu mhlambe onokhomenta mhlambe phakathi kwi-comment sections mhlambe athi mhlambe angancedisa naye mhlambe kule nto, but nathi sizawuzama sawuconducta now. Sizawuzama ukuthetha khona enye indawo ebhizi eyenza i-counselling. So sisebhizi nencoko yakhona, as soon as bevuma uba sizawusebenzisana njani nabo sizawukuzama nawe uye khona, because njengoba sincokola nje ndiyava mani uba uyayidinga nyhani i-counselling, which is
you are cancelling yourself by doing videos Yeah. on TikTok, ne? But that's not enough. Because uzothola ezinye i-comments ezinye zizawumosha lento, but kwi-counselling awuzuthola zi-comments ezizawuthini, uzawuthola umuntu ozakubuilda akusekule ndawo kuyo. Mhlambe onye umuntu mhlambe kwi-comments obukeleyo mhlambe naye onokwazi ukuncedisana ngalihlobo mhlambe le-counselling for now at the moment. Sicela mhlambe ashiye i-contact zakhe, simcontact, and then ke ngusawucontacta wena China yabo, nami sakucontacta China xa sesiqebile ngale. But there is something SPCO or counseling. That's the reason why we keep on doing these episodes zinje, because sesabona into enjalo ndoba kuyafuneka sensilandele ababantu besike saba nabo sijonga bandawo how far yabo ixesheni mhlambe i-team ke ngoku yabisitsho mani ba make sizame mhlambe i-therapist okanye umuntu ozawukhanselisha okanye ngathini kabonakala ngathi khona ovelayo kwecala le-counseling. So sawuthi sukuthinde phayana live. Okay, ke uviwa ndim bhuti icacisile ibeke yacaca ba. Okay, singakhange siphambi koba sibe siyawavala because ke amaxesha athande ungami kunye nathi ke phambi koba sibe siyayivala ndingathanda uba ube nomyalezo onothi wenze kuze kuwo onke abantwana abangamantombazana. Ndithi abantwana ndingathi abangamantombazana, but more especially kubantwana abasakhulayo abangamantombazana, because uzofumanise kuba ukhona there's uChina umncinci okhoyo pha. Sure. We understand onela mehlo lika China. uChina wayenalo ngela xesha wayena 18 years ngela xesha wayena 16. Olela mehlo ozawubona kule ndawo ekungekho suppose ubona kuyo. You understand? Akho myalezo mhlawumbe ofuna ukudlulisa ukuzama unceda phana pha kwabo basakhulayo abantwana. Yeah. The only thing engizoyitsho is awuthi ndimthandela uTadera xa ithetha apha sithi listen to your heart. Mamela inhliziyo yakho, because mna even though ezanto zazisenzeka ingqondo iyaqhatha yaxelela uba hayi manje kusele bezaba ngibaxa izakwenzeka nje idlule, but le betha kakhulu uyayiqonda uba le ndenzayo i-ghost ne. So kuyo yonke into abayenzayo I just want them uba umuntu makalandele inhliziyo yakho and ayimamele. Listen to your heart and uyimamele clean. Wow. Yazi uphansi waphulukana nezinye izinto ndothuka loo nto uba wenza nursing. Wow. Uphansi waphulukana nento ezibalulekileyo ebomini bakho. But masithembe into yoba noba kokwenzeka because zininzi izilingo abaphandle abakhona abantu abazawuchukusha mhlawumbe ufuna ngoku ubuyela back, because sometimes it's xa uzazi uba bendike ndastowuti yaqona xa uzawuvela onye umuntu nje akuqomba awundazi kanjani ndingabuyela xa ndithandayo. So le masithembe into yoba ezo zinto zinjalo uyawuzijonga ngenye imehlo ubomi ba wena ufuna umbuyisela back, I can see you. Yeah, but that's why nsithi kuyadingeka kumane uncokola ngezinto zingoluhlobo so that uzoyazi uba ngomnye wabasathana abazamayo apha bazama unibuyisela back, because yabona ngoku I'm sure abanye abathandi ba wenza nursing because bebekujonga uba ubuzawuya wena na. Kaloku abantu kaloku bebona pha balalani ba okay itsotsi iqhayile uzawufahlaka. Itsotsi ayisekho mse ndithi mse itsotsi le besoloko izana imali. Yiwa uzawufahlaka la mntana but le nto nami ndihambe ndithethe ngam because mina ndingumuntu short tempered. So umuntu na mistake ayenzayo nami ndibuye ndizilande uba lo muntu na uline ba na uline wamacephe lo line wakhe ndikawukhalozisela. So I avoid ndiyasuka kwabo bantu uthe qala ukuthi suke because I know what I'm capable of. Keep the current friends ingathi zikusenda on right. So the people who want to follow you, check your stuff, ufumaneka phi? Okay, ku Facebook ndinguthando luhle mwezo. Then Instagram andikomkhulu kuye but ndizadrop i-handles zam ndinguluyanda 19. TikTok, China with a South African flag. Yeah, China with South African flag. Yeah. So even your content ku TikTok ikhona ku Facebook. Yes. Okay, beautiful. Sizayicheckisha.
Please don't. Okay, hayi ke China masikubulele ke sibe sithi incwadi yakho sayivala ke namhlanje ngolohlobo Mfondini man. I-episode emnandi kakhulu le bese apha kwi New Wave. Nikhumbule ke ba benihleli noLizo kaangana kodwa ke ningahambi nedwa ndihamba noChina ke sihleli kamandi. Sichaza ke ngebali lakhe ke nokukhula kwakhe ke nokudibana kwakhe uhamba wadibana nama boyfriend which is angekho right ebomini kodwa ke wathi ke hambe betheke kunjalo ebona izinto etsiba amadangatya amanye amakhulu abanye abantu abangasoze bawatsibe kodwa ke wathi uThixo uyakwazi ukunceda uba makabe uyatsibela ngapha kwawo abe uyaphumelela namhlanje abe ungumuntu phakathi kwabanye abantu abe ubomi bakhe uyabuqokelela while it's still early abe ke ngoku uyaphumelela ezindleleni ezingekho right wabe ubuyela kwindlela yakhe right ke bantu kwethu masibulele sibe siyayivala ke ngolohlobo ke lencwadi namhlanje ndikulayizo kangani umqathu ungcwele uJola apha nqoko lomzi wase New Wave masivale ke Yes, the New Wave podcast. Thank you very much. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.